僕は酒が飲めないと言っても、全然飲めないわけではない。と言っても、although one might say, introduces a contrasting or clarifying statement after making a statement. 試験の結果は70%、つまり合格ということだ。ということだ。I've heard that, rumor has it, indicates information received or rumors circulating about a particular situation. 未来を予測するというのは、まさに非常に難しいことですよ。というのは、means, is, because, provides an explanation or clarification for a previous statement. 本当にそうだと確信しているというよりは、そうであってほしいと思っていた。というより、rather than, indicates a preference for one option over another, emphasizing the chosen option. 彼は非常に頭がいい。ところが、大学に入れなかった。ところが、even so, however, even though, indicates a contrast or unexpected outcome in relation to a preceding statement. 今度の週末は予定通りにはいかなかったね。通り、in the way, the same as, describes similarity or conformity, often used in the sense of following a pattern or model. 私には私としての考えがあります。としたら、とすれば、If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption. 誰でもあなたみたいな明暗の持ち主とは限りませんよ。とは限らない。Not necessarily so is not always true. Indicates that something is not always true or applicable in every case. つまり何が言いたいのですか？ついでに。While you are at it, on the occasion, suggests doing something else when one has the opportunity or is already engaged in an activity. 町は駐屯地であるとともに行政の中心になった。とともに。Together with, indicates simultaneous occurrence or progression of two events or actions.